şurada. Nerede? Şurada. Heh, bak işte burada. Evet, bunlar at değil ama Ege, bunlar eşek. Eşek mi ya? Evet, yemek vermek ister misiniz? Hadi bu otları verin. Al ye. Evet, bakın nasıl yiyorlar. Eşek. Hayvan al ye. Ama elim yaladı ya. Bir şey olmaz. Yaladı Hadi ver. ama ısırmadı. Evet. Korkma korkma, hadi ver. Allah istemiyor. Hadi ver. Ben sana olmaz. Demir bir şey diyeceğim. Hani uçtu ya Allah. Evet. Bakın bakın, hepsi geliyor. Bir sürü geliyor. Ye. Tamamlar. Evet, bakın hepsi toplandı. Hadi. Büyük. Hep büyük. Büyük. Aa, elimden koptu. Hadi gelin biraz tavşanları da koyunları da besleyelim. Hadi koşun. Onlar nerede Poyraz? Gel. Çok uzakta bir yer. Evet. Ay, adam düştü ya. Bakın burada atlar var kocaman. Bir sürü hayvanlar var. Burada da koyunlar var. Güzel korkma. Onlar sadece Burada neler varmış? Tavşanlar mı var? Evet. Evet, bir sürü tavşan var. Tavşanlar gelin bunu yiyelim. Neyza bak, buradakine verebilirsin. Benim pizza korkma. Poyraz bu ne? Ha böyle olmaz. Bir şey olmaz. Beni saldırıyor mu? Gelin. Bir tane tavşan buldum. Evet. Al. Gel. Gel. Seni seveyim mi? Seni kaçırdım. Ben seni tutuyorum. Anne. Niye? Bize. Hadi gelin başka hayvanlara bakalım. Bakalım başka neler varmış burada. Tamam, bir de tavşan var. Aa, şimdi tavşan görüyorum. Şimdi tavşan burada. Tavşanlar yeri burada değil. Bir zaman kocaman hindi. Bakın nasıl tüylerini kabartmış. Bir sürü tavuk var burada. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Baba nasıl adı bak. Gidiyor. Selamlar. Yeme bunu. Poyraz Ege, bunlar ne? Horoz. Horoz. Aa bak şurada da bir tane küçük horoz var. Burada bir tane büyük horoz. Bak şu büyük horoz. Evet. İşte ışık gibi bir şey. Değil mi? Bu da. Bir daha Poyraz, sen burayı beğendin mi? beğendim. Çok güzel değil mi? Gideyim. Dur gel. Ben bir şey göstereyim. Evet, hadi arkadaşlara tanıt, bu ne? O da bir dev kuşu saati gibi. Evet. Hey! O da istiyor. Gel. İstiyor mu lan? Hey! Mirza, sen neye bindin? Ata mı bindin? Ne yapıyoruz? Yarış mı? Bilmem, ablası nereye götürüyor?
Bilge ablaya bak.